Эн иһит, мин сахам олоҕун уйбутун бу дьоҕус кырыымпа кэпсиэҕэ, күөрэгэй күйгүөрэ кыталык үҥкүүтэ харахха бу илэ көстүөҕэ. Ыһыах күн киэргэммит айылҕа ураты тупсубут кэмигэр оһуохай ырыата-тойуга кулгааххар бу баардыы иһиллиэ. Сайылык уу-нуурал киэһэтэ, саймаархай салгына түптэтэ, сөтүөлүүр оҕо саас саҥата санааҕа чаҕаара эргиллиэ. Кыдьымах кырылыы устара, күрүлүүр, харылыыр ньиргиэрэ, кыһыммыт кыйданар мөккүөрэ кырыымпа тыаһыгар кутуллуо. Үтүмэн үйэлэр тухары өбүгэ быстыбат ситимэ, кырыымпа кылыһах дорҕооно арыаллаан кэлбитэ эйиигин.